dääkä. Ala yiëë mi cɔal i̱ yiëë dääkä. Cɛ jɛ lath rɛy dhɔaran kɛɛliw. Ram ɔ kɛnɛ ciekdɛ, ram ɔ kɛnɛ gaatkɛ cɛ mɛn pay gua̱ndan ɛ lat. Ram ɔ kɛnɛ luaak Kuɔth i̱ kiɛ thi̱n. Aleluya. Amen. Thilɛ yiëë malä, la thilɛ yiëë marä kam na, i̱ yiëë dääkä thi̱n. Ala yiëë dääkä nɔmɔ ji̱n ci lät rɛy runi ti ŋuan. Bat ɛn walɛ go̱o̱r Kuoth ɛ banɛ yiëë marä, banɛ jɛ nööŋ kamni kɔn. Aleluya. Amen. Ya jɛn gua̱a̱ŋ go̱o̱r ɛ ruac ɛ thi̱n. Jɛn ɛ tëk ɣöö nɛnɛ banɛ rɔɔdan lɛl di. Kɛ cäŋ kɛ wäär, Monday kɛ wäär, banɛ ŋu lɛl? Banɛ gupɛ ni tuŋ. Aleluya. Amen. Banɛ rɔ pälikä. Kɛ ɣöö thilɛ pälikä mi leny pälikä mëë ca lat ɛ David kamä dee kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ Thɔɔl. Kä thilɛ pälikä. Banɛ duɔ̱ɔ̱p päl kä banɛ jɛ pa̱r ruëëc. Ciɛ biɛ lar i̱ cɛ päl kä ciɛ thɔw. Biɛ päl, biɛ yäk. Cɛ thuɔ̱k. Aleluya. Amen. Kɛ nɛy ti ci gupɛ ni kiɛn tuŋ nɔ. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Yes. Mi ci gupɛ du tuŋ, bi kuäär malä, bi bä rɛy tëëkädu, bi tɛth lɔc mi ji̱ di̱t jek. Amen. Ɛn walɛ, banɛ ruac. Kä Baibol mi ŋäc yɛn ɛlɔ̱ŋ, kä muɔ̱ɔ̱n Baibol. But göörä ɣöö bi rɔɔdu pal piny kɛ li̱eŋdɛ. Ɛ ɣöö ŋu lueekɛ ji̱ kɛ jɛ mɔ walɛ, kä ŋu comɛ ji̱ kɛ jɛ mɔ walɛ, kä ŋu lätdɛ ji̱ mɔ ɣöö bi wä nhiam kɛ jɛ ɛn walɛ. Tëëkɛ luɔt kɛ ji̱ walɛ. Cɛ dee mëë ci la lath ɛ math pan, kɛ walɛ bä go̱o̱ri la lath ɛ mi dɔ̱diɛn. Aleluya. Amen. Yɔ mi ci math kɛ Mirinda pan, ɛ walɛ go̱o̱ri Mirinda. Kiɛ tëë ram dee lar i̱ cä Mirinda lo̱k kɛ ɣöö ɛ math pan. So ciɛ math pan ŋäcɛ jɛ, but nyɔk yɛ kɛ math ɛ walɛ. Duundɛ ɣöö bɛ tekɛ testing mi dɔ̱diɛn, bɛ te män mi dɔ̱diɛn. Go̱o̱rä banɛ ruac kɛ kui̱ pua̱ny mi tekɛ cuŋ ti ŋuan. But puɔ̱ny ɛ lɛ ŋu, kä cuŋ kɛ lɛ ŋu? Kä ji̱n ɛ ji̱n ŋa̱rä i̱ pua̱ny. Kä mat kɔn rɔ̱dan i̱di. Ɛ jɛn gua̱a̱ŋ go̱o̱rä banɛ ruac thi̱n. Kä Korinth in nhiam cio̱o̱k 12. Ba cu kuën kɔn. Korinth in nhiam cio̱o̱k 12, kɛ bäth 12 wäkɛ 18, kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 17 bäth 20 wäkɛ 25. Ala Jɔ̱ɔ̱n Gospel. Cio̱o̱k 17 bäth 20 wäkɛ 25. Kɛ Korinth in nhiam cio̱o̱k 12 bäth 12 wäkɛ 18. So bakɛ cu kuën kɔn banɛ kul wäkɛ latdiɛn. Okay. Gɔaa. Wanɛ mɛ Korinth cio̱o̱k 12 bäth 12, lar jɛ puɔ̱ny kɛl mi tekɛ cuŋ ti ŋuan. Ce̱tkɛ min puɔ̱ny ran ɛ kɛl, kä tëëkɛ cuŋ ti ŋuan. Kä cuŋ pua̱ny diaal tekɛ puɔ̱ny kɛl. Cä ŋuankɛ, inɔ ɛ jɛn ta̱a̱ Kritho bä. Kɛ ɣöö rɛy Yieekä kɛl, ca kɔn diaal lak puɔ̱ny kɛl, ji̱ Juudh kiɛ ji̱ Giriith, kuany kiɛ nɛy ti lɔr. Ca kɔn diaal. Rɛy Yieekä kɛl, ca kɔn diaal lak puɔ̱ny kɛl. Ca kɔn diaal jakä mäth kɛ Yiëë kɛl. Ca kɔn jakä mäth kɛ Yiëë kɛl. Kɛ thuɔ̱k puɔ̱ny cä tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛl kɛ cuŋ ti ŋuan. Ala puɔ̱ny ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛl kä rɔadɛ kɛ cuŋ ti ŋuan. Mi lar pät ciök jɛ i̱ kɛ ɣöö ciɛ ɣän pät tetdä, ciɛ ɣän cuɔ̱ɔ̱ŋ pua̱ny, ciɛ jɛn ɛn in dee jɛ jakä, ciɛ tha̱a̱ŋ pua̱ny. Kä mi lar ji̱thɛ i̱ kɛ ɣöö ciɛ ɣän wum waŋ, ciɛ ɣän tha̱a̱ŋ pua̱ny, ciɛ jɛn ɛ min dee jɛ jakä ɣöö ciɛ tha̱a̱ŋ pua̱ny. Kä mi puɔ̱ny kɛɛliw ɛ waŋ, dee li̱eŋ te ni. Mi puɔ̱ny kɛɛliw ɛ waŋ, dee li̱eŋ te ni. Kä mi puɔ̱ny kɛɛliw ɛ ji̱th, dee ŋuac te ni. Mi puɔ̱ny kɛɛliw ɛ ji̱th, dee ŋuac te ni. Kä duundɛ ɣöö kɛ ta̱a̱dɛ inɔ ci Kuoth cuŋ pua̱ny diaal guir cuɔ̱ɔ̱ŋɔ kä kɛ ce̱tkɛ min go̱o̱rɛ. Kä mi kɛn diaal ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛl dee puɔ̱ny te nikä. Kä duundɛ ɣöö kɛ ta̱a̱dɛ inɔ cu ŋuankɛ kä ŋot puɔ̱ny ɛ kɛl. Waŋ cɛ tetdä jiök i̱ ciɛ ɣän cien ji̱ go̱o̱r. Kä ci wi̱c pät ciökä dee jiök i̱ cien ji̱ go̱o̱r. A gua̱ckɛ nɔmɔ pa̱ny kɛn cuŋ pua̱ny tin ca naathkɛ i̱ nyuɔ̱n ni kɛn tekɛ kɛ luɔt. Kä cuŋ pua̱ny tin kuiy luthdiɛn, luthdan kɛ kɛ, ɛ kɛn tin cäŋnɛ luthä ɛlɔ̱ŋ. Kä cuŋ pua̱ny, kä cuŋ pua̱ny tin luɔthnɛ tɔ̱tɔ̱. Ci cuŋ pua̱ny tin luɔthnɛ tɔ̱tɔ̱ go̱r. Kä Kuoth cɛ puɔ̱ny rialikä inɔ a mocɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tɔ̱ luth mi di̱i̱t. Kä inɔ thilɛ puɔ̱ny dääk kä duundɛ ɣöö Dee cuŋ diaal ram ɔ tit. Mi bɛc cuɔ̱ŋ kɛl, bɛc kɛ kɛn diaal kɛɛl. Kä mi luɔ̱thkɛ cuɔ̱ŋ kɛl, bi cuŋ diaal lo̱ckiɛn tɛth kɛɛl. Täämɛ kɛ yɛn puɔ̱ny Kritho, kä lapɛ cuŋ pua̱nydɛ kɛl kɛɛli. Kä ci Kuoth naath kuany rɛy duëël Kuɔth kɛ nhiam kɛ jaak kɛ rɛwdɛ göök diɔ̱ɔ̱kdiɛn ŋi̱eec, kɛ nɛy tin la̱tkɛ ti ga̱ykɛ naath, kɛ nɛy tin jakɛ naath kä gɔw, kɛ lua̱a̱k nath kɛ ruëëc nath, amäni nɛy ti ruac kɛ thuk gööli. Kɛn ti̱ti̱ diaal kɛ jaak kɛn diaal kɛ göök, kɛn diaal kɛ ŋi̱eec. Lät kɛn diaal ti ga̱ykɛ naath, te kɛn diaal kɛ muc luäŋä jakä naath kä gɔw. Ruac kɛn diaal kɛ thuk gööli kiɛ thuk ti kueckɛ. Te kɛn diaal kɛ lua̱ŋ luucädiɛn. Kä inɔ go̱o̱rɛ ni muc, go̱o̱rɛ ni lua̱ŋ mucni tin di̱t. Kä bä yɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Jɔ̱ɔ̱n ciökä 17, bäth 2. Aleluya. Puɔ̱ny mi tekɛ cuŋ ti ŋuan. Ala Puɔl warɛgakdɛ gɔ̱r ji̱ luaak Kuɔth ti ce̱tkɛ kɔn. Duel Kuɔth kä Korinth. Ɛn ɣöö bi Puɔl ɛ gɔ̱a̱r warɛgak ciɛ jɛn cieŋ nhiamdiɛn. Ɛ duel Kuɔth mi ca yiath piny. Ɛ Purusila kɛnɛ Akuila. Ci kɛn yiath piny. Ci kɛn ji̱ ŋi̱eec. Ci Puɔl ben kɛnɛ Apollo. Ci Puɔl na ben ŋi̱eec. And then ci Apollo cɛ na lak. Ci duel Kuɔth pi̱i̱th. Mëë ci Puɔl jiɛɛn, duel Kuɔth ca ji̱ kɛ diaal ca kɛ lak kɛ pi̱w. Ca kɛ lak bä kɛ yiëë. Kɛ kɔr jiɛɛn ɛ Puɔl ci riɛk lɔ tuɔɔk. Ci yiëë liakä kɛnɛ yiëë nyiri kɛ yiëë tili kɛnɛ yiëë kacä cɛ rɔɔdɛ lɔ jiɛc rɛy duel Kuɔth kä Korinth. And then mëë ca Puɔl la lɛr ɛ ɣöö duel Kuɔth cɛ jiääk. Ɛn täämɛ ci duel Kuɔth tekɛ rɔal mi di̱i̱t. Nɛy tin kɛn kɛ kɔn apostoli kɛn cakɛ nyɔt, kɛn kɛ kɔn apostoli. Nɛy tin kɛn kɛ göök kɛn cakɛ nyɔt ruac nɛy kɛ Kuoth. Nɛy tin kɛn kɛ ŋi̱eecɛ kɛn kɛ kɛn kɔn lat kɛ yiëë riet Kuɔth ɔ. Nɛy tin la göök pal la pastor cakɛ nyɔt ɛ kɛn duel Kuɔth ɛ duun na. Ci duel Kuɔth ŋɛɛn ɛmɛn lua̱ŋ na bä kɛn duŋ thil nɛy thil yio̱o̱k ɔ ci duel Kuɔth ɛ grow. Ci luaak Kuɔth jiääk. Ca Puɔl gɔ̱a̱r warɛgak ɣöö duel Kuɔth cɛ nuɛɛn. Cɛ nuɛɛn ɛlɔ̱ŋ. Ci ram rɔɔdɛ lɔ liak kɛ mucdɛ. Ɛla mucdɛ ca ka̱mɛ cɛ lɔ guic ɛ duunɛ kärɔa mi cɛ te kɛɛl kɛ naath. Mëë ku Puɔl go̱r ɣöö ben tɛn tin ji̱ Korinth ben nööŋ gua̱a̱th kɛl. Cuɛ kɛ kulɛ gɔ̱a̱r warɛgak. Ɛ nööŋ ɛ cɛɛt kɛ puɔ̱ny ran. Ala puɔ̱ny ran physically, cuɛ kulɛ naŋ kä puɔ̱nydan rɛy yieekä. Puɔl cɛ warɛgak gɔ̱r nɛ, cɛ wee yɛn diaal dämaari, ɛ wi̱cdun ci bi nyuɔ̱ɔ̱n mi nhiam, yɛn ca yɛ lak kɛ yiëë kɛl rɛy pua̱ny kɛl. Rɛwdɛ, puɔ̱ny mi la yɛn a liŋ ɛ puɔ̱ny ɛ ciɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Puɔ̱ny kɛ cuŋ ti ŋuan ti ca mat gua̱a̱th kɛl. Kɛn cuŋ tɔ̱ ci Kuoth kɛ rol cuɔ̱ŋɔ kɛ latdɛ, cuɔ̱ŋɔ kɛ latdɛ. Cakɛ jakä te kɛn kɛɛl matdiɛn diaal ba wulɛ cɔl ɛ puɔ̱ny. Cɛ wee ɛn nɛy puɔ̱ny ɛmɔ thilɛ waŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee lar kɛ ɣöö ciɛ ɛn ji̱th ciɛ ɛn duŋ puɔ̱ny. Kä thilɛ wum cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee lar kɛ ɣöö ciɛ ɛn waŋ ciɛ ɛn duŋ puɔ̱ny. Kä thilɛ tet cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee lar kɛ ɣöö ciɛ ɛn ciök ciɛ ɛn duŋ puɔ̱ny. Kɛ ɣöö ci Kuoth amɛ la̱t kɛ pek in cɛ la̱t kɛ jɛ. Aleluya. Amen. Cɛ ram mi la̱t ɛ cɛ la̱t gua̱a̱th ɛ ro̱ŋ kɛ jɛ. So cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi dee cuɔ̱ɔ̱ŋ dɔ̱ŋ gɔɔny kɛ ɣöö ciɛ ɛn ŋak ciɛ ɛn duŋ puɔ̱ny. Kä thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi dee lar ji̱n ŋak kɛ ɣöö ciɛ ji̱n ɣän wur ɛ rɛy pua̱ny ciɛ ni go̱o̱r. Kɛn diaal nhɔk kärɔɔdiɛn kä kɛn te kɛn kɛ cäŋni ti gööl ti cakɛ cakɛ kɛ. Aleluya. Amen. Ci Puɔl ji̱ Korinth la ruac mi ce̱tkɛ nɔ. Cɛ kɛ ku jiök inɛ rɛy duël Kuɔth ci teni muc kɛl rɛy duël Kuɔth. Rɛy duël Kuɔth Yecu Kritho cɛ muc ti gööl cɛ kɛ kam duëlɛ ɛn Yecu Kritho. Cɛ nɛy ti jakä jaak, cɛ nɛy ti jakä göök, cɛ nɛy ti cɛ kɛ jakä bööth palä, cɛ nɛy ti jakä da̱a̱k ruac Kuɔth, cɛ nɛy ti jakä nɛy ti la̱t kɛ lätdi ga̱a̱c kɛ naath, cɛ nɛy ti jakä nɛy ti jiac kɛ naath li̱th, cɛ nɛy ti jakä bikɛ naath moc, cɛ nɛy ti jakä la̱a̱t, cɛ nɛy ti jakä ruëëc ti ba naath ruac. Kɛn muc diaal i̱ gööl tɔ̱ kɛn diaal kɛ puɔ̱ny Kritho. Kɛ ɣöö mi puɔ̱ny Kritho mi duël Kuɔth kɛɛliw kɛ jaak dee göök te ni, kä mi duël Kuɔth kɛɛliw kɛ göök dee ŋi̱eec te ni, kä mi duël Kuɔth kɛɛliw kɛ ŋi̱eec dee nɛy ti la̱t kɛ lät ti ga̱a̱c kɛ naath te ni, kä mi duël Kuɔth kɛɛliw kɛ nɛy ti la̱t kɛ lät ti ga̱a̱c kɛ naath dee nɛy ti ruac kɛ naath te wi̱nith. Kä mi duël Kuɔth kɛɛliw kɛ ruëëc dee ŋa̱a̱n kulɛ ruac. Aleluya. Cɛ jiök kɛ ɣöö nɔ ci Kuoth Cɛ kɛ jiök ko̱n ci Kuoth arrangement mi gɔaa cɛ jɛ lat ce̱t min cɛ jɛ lat rɛy puɔ̱ny physically, cɛ jɛ lat bä rɛy luaadɛ spiritually ɣöö ram mɔ kɛ pek luäŋädɛ kɛnɛ latdɛ mi ca kamɛ rɛy duël Kuɔth. Duundɛ ɣöö kɛn gua̱th diaal tɔ̱ go̱o̱r kɛn ŋu? Unity. Go̱o̱r kɛn mat. Kɛ ɣöö ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kärɔa cɛ dee wä cuɔ̱ŋ kärɔa ɛ bɛ wä tëk. Ɛn ni mi tëk kɛɛl kɛnɛ cuŋni kɔ̱kiɛn. Cu puɔ̱ ruac mi ce̱tkɛ ruac ɛmɛ. Cɛ jɛ la̱t ji̱ luaak Kuɔth. Cɛ kɛ jiök kä verse 25 bä 26. Cɛ wä mi la luɔt la̱tdun in bia la̱t yɛn ɛ. Ɛ ɣöö rɛy mat dee dun mi tiɛɛk ram kɛl mi dee kam luth. Yɛn diaal luɔthɛ jɛ. Kä mi tiɛɛk ram kɛl mi cu cuɔ̱cɛ kɛ jɛ kɛɛl. Aleluya. Amen. Mi tiɛɛk ram kɛl mi dee kam luth. Luɔthɛ jɛ kɛɛl yɛn diaal kɛ luckun tɛth kɛɛl kɛ jɛ. Kä mi tiɛɛk ram kɛl mi cu cuɔ̱cɛ kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ jɛ la̱t in göör kɛ diaal la. Cu Puɔl ji̱ Korinth wek kɛ com wek bi kɛn ŋa̱c i̱ duel Kuɔth ciɛ ram kɛl. Cɛ ku ben ɛ kɔn. Malɛ. Cɛ ku ben ɛ kɔn ji̱ Makal. Tɛmɛ bä yɛ thiec. Aŋa kä yɛ mi dee ben nyuɛɛk ɛ wäŋkɛ? Bɛl mi̱en cuɔtdɛ kä wa̱a̱du nyuɛɛk kɛ waŋdu dee, waŋdu dee mɔt. Aleluya. Ɛn dee cɔr ji̱n. But mi cakɛ jäkä lec. Mi cakɛ jäkä lec jäkä teti. Dee wä nuɔɔrɛ bɛ thil kɛl. Aleluya. Aleluya. A jɛn rɛwdɛ. Ma cam ŋɛ kuän nɔ. Kuän mi cam mi a ca ku nööŋ cɛ tuak already, ca ku nööŋ nhiamdu. La ja tuuk kɛ wi̱nith. Cuɔ̱ŋ la kuän tuuk kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r aŋa. A? Aŋa? Ɛ tet, tet bɛ ŋu lɛl? Ala waŋ mi cɛ kuän nɛn. A cɛ kuän nɛn a waŋ bɛ tet jiö ci latdu cop. Aleluya. Waŋ mi cɛ kuän nɛn bɛ tet jiö a latdu ko̱r ɛn waŋ mi ji̱n kiny ni weŋ wut ɛ kuan cikɛ bi wä. But bɛ tet jiö, it is your time. Bɛ tet bɛ guɛ käp. Bɛ jɔm. Bɛ nööŋ. Bɛ thok jiö lɛp rɔ kan i̱ cop. Aleluya. And then bi thok rɔ lɛp. Ba ŋa̱c jiök rɛc mi ŋa̱c kɛn ŋa̱c wä lɛp ɔ. Lɛp kɛn ɛ lɛc. Aleluya. And then cop de thokdu bi lɛp ɛ ja̱a̱l. Naŋ ɛ jɛ cueec, naŋ ɛ jɛ ca. Go̱o̱rä ma diaal luäŋ rɛydɛ bä mi tëë cɔw ti te thi̱n wëë kɛ mi jiökɛ thok i̱ kɛ la wëë wä raar cikɛ. Jiökɛ thok ɣöö cikɛ nɛ kɔn kɛ wä kɛ luɔc jɔk ca kɛ nööŋ ɛ jiäk ɛ tet. Ti tet kɔn nööŋ luäŋ kɛ wä kɛ wä raar. Kɛ ɣöö tet mi dhikɛ rɛc mi tëë cua bɛ nuac kɛɛl ɛ cuadɛ. Bia cuɔt. Bi lɛp bä wä nɔw gat in ti cikɛ ji̱ dhɔaaran kä loc raar. Hallelujah. And then bi lɛp bɛ lɛt, wocɛ cɔw, wocɛ pääm, wocɛ ŋɔak diaal in muɔth muɔth. Mi cikɛ gɔw ba röl jiök ku rɔ lɛp. Ba jäkä ŋa? Hallelujah. Ba jäkä ŋa? Ba jäkä ji̱. Ba jäkä ji̱, ciɛ ji̱ kɛɛliw dhök di̱t. Ba jäkä dhök di̱t. Bɛ tɔw. Mi cɛ tɔw. Ci thok biɛt, ci waŋ biɛt, ci tet biɛt, ci lɛc biɛt, ci lɛp biɛt. A lat ŋa nɔmɔ? Ci duɔth lat jiɛc. So bi jiɛc bɛ wä lät. Tiɛɛkɛ mi ca lath rɛy jɛ mi la kɔn a cɔɔl i̱ kɛth. Kiɛ jak duɔ̱ɔ̱rä kä gɔaa ba kɛth jiɔ ɛ latdu. Kɛth ala latdɛ ɣöö bɛ dääk kä cuŋ pua̱nydiɛ. Mi ca istɔɔr gua̱a̱th kɛl bɛ dääk kä cuŋ pua̱nydiɛ. And then bɛ wä lät, bɛ wä lät, bɛ kuän duec, bɛ kuän duec. Mi yɛ kuän duec, riɛm bɛ jiɛɛn bi jic, bɛ ben ni kä riök, bɛ wä ni piny, bɛ wä ni wi̱c, ba jiäk mɛ mi̱em, ɛ bɛ ri cuɔ̱ɔ̱ŋ mɛ riök ɛ te raarɛ, mɛ lɛc bikɛ ben benefit, bi puɔ̱ny kɛɛliw bɛ tëëdi. Bi lɔcdɛ tɛth. Hallelujah. Hallelujah. Mi ci riaŋ kɛ kuän, bi puɔ̱ny kɛɛliw bɛ rɔ jiök i̱di. Wonderful, hallelujah. Mi riaŋ kɛ kuän bi puɔ̱ny kɛɛliw rɔ jiök wonderful, ci kɔn lɛt ɛ gɔaa. Ci kɔn lɛt ɛ gɔaa, hallelujah. Puɔ̱ny kɛɛliw bi lɔcdɛ tɛth, kɛ ɣöö ci kɛn energy. Ci kɛn a jek kɛ ŋutdiɛn kɛ la̱tdiɛn. Ba lɛt ɛ ram kɛl. Lɛt ɛ kɛn diaal gööl ti ram kɛ pa̱a̱tdɛ, ti ram kɛ pa̱a̱tdɛ, mäni mi cop kɔ bi nɛy diaal bi lo̱ckiɛn tɛth. Bi nɛy diaal bi lo̱ckiɛn tɛth. Mi tiɛɛkɛ mi go̱o̱ri ɣän näk kɔn luaak ɛmɛ. Dee kɔn ŋɔc kɛ wi̱ni dhan. Mëë ni jiɔk ji̱ ŋɔcɛ kɛ wäthku di cop. Aleluya. Ni ŋɔcɛ kɛ wäthku nɛ cä cop cuɔ̱ŋ nhial di ti bi cuɔ̱ŋ di cop. Thilɛ gua̱a̱th. So bi ŋu lɛl bi ciök bi use. Waŋ bɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn jam beni bɛ ciök jiön a barɔ bi ciök kɛnɛ tet bikɛ puɔ̱ny kɛɛliw bi kɛnɛ leny. But kɛn gat ciök kɛnɛ tet tëë ram mi kukɛ moc kɛ energy ɛŋa. Puɔ̱ny ala puɔ̱ny ala rɛl diaal. Rɛl diaal bi riɛm jal wëë tet bɛ wi̱c bɛ ŋu. Puɔ̱ny kɛɛliw bɛ tekɛ energy bɛ ŋɔc bɛ ŋɔc. Ɛ yɔ cikɛ leny bikɛ wee di. Ba ciök jiö thank you ci kɔn leny, aleluya. Ba ciök jiö thank you duŋ thilɛ ji̱n kɔn wäŋ ti ciɛ cakɔ duɔth, aleluya. Kä kɔn jiac ɛmɛ ciɛ cakɔ duɔth. Ba ciök yɛn ɛ tet thank you cia kɔn jakä cup kɔn. Aleluya. Aleluya. Ɛ bɛr raan kä cuŋ puɔ̱nydan diaal tiɛɛkɛ lat. Ɛ bɛr i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ tiɛɛkɛ lat. But matdiɛn kɛn diaal gua̱a̱th kɛl. Jɛn kula tɛth lɔaacdiɛn. Banɛ lar ɣöö mi put kɔn wi̱c mɛ kɛ ŋa̱a̱ni dee duɔth ɔ. Tiɛɛkɛ nɛy ti dee duɔth kɛ ŋa̱a̱ni. Mi ban naan ɔ kɛ wuɔɔr thilɛ thurbil görkɛ ŋuɔ̱c ram mɛ kɛ wuɔɔr ŋa̱ dee duɔth ɔ. Kɛ duacni. Duacni dee kɛ duɔth. Ciöt dee kɛ wä duɔth dee rɔ. Aleluya. Kɛ ciöt dee kɛ ciök. Wa ni kɛn big big ciök ni na thi̱n dee kɛn wä bä kɛ dee kɛ ji̱ li̱ŋ kɛn. Ba nɛy te dee duɔth ɔ kok ɔ kok. Kɛ duacni. Duacni dee kɛ duɔth ɔ gua̱a̱m ɔ kɛ te cuɔ̱ŋ kɛl tiɛ jɔ̱ɔ̱r puɔ̱nyni. Mi cɛ wi̱i̱ a ɣöö tiɛɛkɛ mi bäk mi mun na kä bitdä mi ca jɔwdɛ liŋ. Damɛ dee näk ɛ ŋa? Ɛ cɔr. Ɛ cɔr. Mi mun na kä bitdä mi ca nɛn ɛ cɔr. Mi tiɛɛkɛ mi bäk kɛ wuɔ̱w mi di̱i̱t kä ci na wi̱cdiɛn riet kui̱c ɛmɛ. Ram mi dee duɔth. Amin. Aleluya. Kɛ ɣöö nɔ ci Kuoth kɔn moc kɛ cuŋ puɔ̱ny diaal te te cuɔ̱ŋɔ tiɛɛkɛ latdɛ. Rɛy cuŋni puɔ̱nydan thilɛ cuɔ̱ŋ kɛl mi göör kɛ bi te raar. Thilɛ cuɔ̱ŋ kɛl mi göör kɛ bi te jɔ̱ɔ̱r. Aŋa kä yɛ? Dee nyɔk ɛ thiec. Aŋa kä yɛ? Mi ci ji̱dɛ bɛc. Kɛ kɔn diaal ti ram ken bɛc jiɛc män män. Ɛ bɛ ran lɛ ji̱dɛ bɛc. Mi ci ji̱dɛ bɛc. Ŋa kä yɛ mi ci rɔ min moc ɛ kɛɛt? Ɛ bɛ ji̱dɛ duec. Ji̱ jɛ mɛ ciec cuil kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ bä rɔ moc kɛɛt duec ɛ yɛ aŋa? La ja rut ni bitdä. Kä jiök ɛ cuŋ pua̱nyni kɔŋ rɔ̱diɛn com kä rɔ̱diɛn ruɔ̱n ɛ jɛ. Bi kɛn ɛ rut i̱ bitdä kä pal cuŋ diaal kɛ ɣöö ji̱ jɛ jɛ tekɛ gua̱a̱th. Aleluya. Aleluya. Cuŋ diaal pal kɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ci na tööl. Ram mi di̱t ni jɛn jɛ tekɛ problem. Aleluya. Ala i̱ tɔɔr ala mak ɛ tɔɔk ɛ thi̱n. So bi cuŋ diaal bi kɛn ɣöö ni ɣöö bikɛ pal kɛ kui̱ jiɛc. Pal kɛn kɛ kui̱ jiɛc kɛn diaal. Ɛŋu i̱ tuɔɔk ɛ ji̱ jɔk. So bikɛ pal mi ci jiec gɔaa cuŋ diaal bi lo̱ckiɛn tɛth. Aleluya. Amen. Ci Puɔl kɔn kul jiök ni. Mi ji̱n apostle. Ji̱n bi ji̱n apostle gua̱a̱th mi thilɛ prophet. Mi ji̱n jak bi ji̱n jak gua̱a̱th mi thil gök. Kä mi ji̱n gök bi ji̱n gök gua̱a̱th mi thil ram mi lät ti ga̱a̱c kɛ naath. Kä mi ji̱n ram mi lät ti ga̱a̱c kɛ naath bi ji̱n ram mi lät ti ga̱a̱c kɛ naath gua̱a̱th mi thilɛ rui̱c. Aleluya. Amen. Mi thilɛ rui̱c. Luaak ɛmɛ gɛl liŋ mi kɛ yɛn göök dee ram a yua wä ci ji̱th ɛ wänɛ. Ci ji̱th ɛ wänɛ. Ci ji̱th ɛ wänɛ. Ci ji̱th ɛ jɔnɛ. Ci Holy Spirit pay ruac kɛn tɛm. Pay na liŋ mi dee tuɔɔk. Dee ram ɛ wä kɛ wädɛ. Dee go̱o̱r yɛ rui̱c, go̱o̱r yɛ rui̱c mi bi yɛ nöŋ ɛ. Ga̱a̱c bia gua̱kɛl bia bia. Bi rui̱c ɛ ben jiö my friend. Kɛ rui̱c ca moc kɛ yiëë discernment ɛ. Tiɛɛkɛ yiëë mi dääk yiëë nak. Cieŋ ciɛ gök jɛn ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ram mi lat ni kac kiɛ ram mi lat ni thuɔ̱k pɛl ɛmɔ ca ka̱m ram mi rui̱c. So mi cɛ yɛ guic bɛ ji̱ ka̱cnikun jɛ my friend. Ɛ la mɛ ci lat ɛ ci yiëë la nɛ ciɛ gua̱a̱dɛ. Tiɛɛ mi nyoth ɛ ciɛ gua̱a̱dɛ jɛ nɛn jɛ nɛn jɛ nɛn. So bɛ nɛy diaal bɛ kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl bɛ ji̱ ka̱cni diaal jiö biɛtdɛ bɛ ji̱ thukni jiö wiakɛ wä nhiam. Bɛ duel Kuɔth bɛ teti bɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thuɔ̱k. Ci Puɔl ji̱ Korinth kulɛ jiök inɛ. Ɛ wi̱cdun ci bi confuse. Ɛ ram ɛ ci ŋɛn ni muc dɛ kärɔa thilɛ muc mi wä tiek gua̱a̱dɛ kärɔadɛ. Kuanɛ wek ɣöö tetdɛ nɛ mɛ ya ŋok. Ɛ ya ŋok inɛ. Tetdɛ ni gɔaa. Ba cieŋ cɛ gɔaa kä yɛ gɔaa kä koc cuɔ̱ŋ puɔ̱nynɛ. Tetdɛ gɔaa. Ban mi ca ŋok inɛ. Ca wä yɔ dup ɛmɔ. Ɛ run waŋ ŋuɔk jɛ mɛ dee nɛy ti ŋa̱c kɛ dee kɛn ŋic ɛ duɔ̱ɔ̱r la diaal cärɛ tet Puɔl. Ban mi cop kä wëë kä thiaŋ. Rɛy ca̱ŋ dee ŋu tuɔɔk dee riɛm derɛ wä mi tuakɛ. Mi riɛm tuak dee wä kɔ bɛ ri̱ŋ bɛ jɛ cor. Run waŋ dee bak ciɛ ter. Ɛn tetdä. Puɔ̱nyda duel walä tetdä wä mi tuakɛ ni gua̱a̱ŋ. I̱ run kɛ cieŋ däär dee tuɔk wä bɛ buɔ̱m ɛ tet. Kä tuɔk ɛ jɛ bɛ te ŋuɛny mi tɔt. Bat di muɔlä. Te ram dee riet kɛn duɔ̱ɔ̱m ci tetdä tetdä. Cɛ jiɛk puɔ̱nyda duel wal tiɛkä. Ba tetdä cɛ tetdä cɛ li̱w. Tiɛkä ram mi la jɛ a la ɛnɛ. Ɛn kɛ rɔɔdɛ luaŋä rɔɔdɛ. Luaŋä palä. Ta̱a̱ devotion duelä. Ɛ raan palä mi gɔaa. Jɛ ram ɛmɔ. Tetdä kɛ tet mi ca ŋuk rɛy puɔ̱ny bɛ wä ŋuɔth somewhere. Aleluya. Amen. Bɛ wä ŋuɔth somewhere. Cɛ kɛ dam mi wä jɛ resist kärɔa ciɛ tiam kärɔa ɛ la pal ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ pal raba shadow rama ka bi mac Kuɔth ben nɔnɔ. Mac Kuɔth cɛ bi ben ji̱n kärɔa. Go̱ri ŋa? Go̱ri waŋ. Go̱ri ji̱th. Go̱ri ciuk. Go̱ri jiac. Go̱ri riöp. Bia kulɛ te kɛɛl. Bi puɔ̱ny. Bi kulɛ lɛt ɛ bum. Aleluya. Amen. Mi wi̱i̱ lɛt kärɔadu. Ji̱n kärɔa. Ci rɔ ŋuk rɛy puɔ̱ny. Mi ci rɔ ŋuk rɛy puɔ̱ny. Wä ŋuɔth somewhere. Aleluya. Amen. Wä ŋuɔth somewhere. A jɛn ku Puɔl ɛ jiök ji̱ Korinth ɔ. Thilɛ puɔ̱ny mi dia cuɔ̱ŋ kɛl. Puɔ̱ny bɛ yi̱k ɛ cuŋ ti ŋuan. Rɛy Kua̱r Yecu Kritho duel Kuɔth ciɛ muc kɛl. Bɛ yi̱k tekɛ muc ti gööl ŋuan. Ba rɛy mucni diaal lɛ ram mi ni latdɛ. Lɛ ram mi ni latdɛ rɛy ŋukä, rɛy nhöökä. Ɛ ɣöö ji̱n bi lɔcdu tɛɛth kɛ ram ɛmɔ. Mi lɛ latdɛ mɔ ciɛ bi nyiir ciɛ bi lari. Ca pay ɛ wee lany ɛ naak ɛŋu? No, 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 puɔk gɛ di lany ɛ naak ɛŋu? Simon mi rɔ jiɛ yɛn ɛ Andrew. Simon yien. A cuɔ̱ŋ rɔ thiw ran pär ciök ni gɔaa ni. Aiwa. Aŋa bär kä gatdu ɔ? Kä ŋa ciɛk ɔ? Simon lenyɛ Andrew kɛ bär, but Andrew lenyɛ Simon kɛ ciak. Aleluya. Simon mi ji̱n liak rɔ kɛ bär bi Andrew rɔ liak kɛ ciak. Aleluya. Aleluya. So mi raan ni bärɛ ma ji̱n liak rɔ kɛ ciek. Mi raan ni dhukɛ liak rɔ kɛ ciek wi̱i̱. Aleluya. Kɛ ŋäc kɔn ta̱a̱ mi te kɔn thi̱n ɛ bä mi wä kɔn ŋäc nyier. Ca nyier i̱ dhök dhök pay lo̱k. Mi yi lɛ dhök ɛlɔ̱ŋ ba. Ɛ big girl nɔ, big girl. Ca nhɔk dhɔl. Nhɔk ni nyier tiɛni. Ti ciɛw ciɛw, ti jäl nɛnɛ. So, ci ciɛw bä lɛ cɛ lɛ tekɛ value, kä mëëdan kä Nuääri, nyam mi thɛ weth ca ya guic kɛ, ɛn i̱ jɛ la dun gatdan. Aleluya. But this time, nyier ciɛw ciɛw, kɛ kɛn nyier nhɔk ni kɛ ri̱c ɛmɛ. Mi ci nyam mi ciɛw ciɛw nɛn, jɛ lɛ rak rak ni. Jɛ beautiful. Aleluya. That mean, thilɛ mi thɛ value, mi dhoki, gɔaayi, mi ciɛwi, gɔaayi, mi ciɛki, gɔaayi, mi bäri, gɔaayi, mi nuɛni, gɔaayi. Aleluya. Amen. A ji̱n cɔr, a ji̱n dueeny, gɔaayi. Ti kɛ value rɛy luaak Kuɔth. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Tëë riet diɔ̱k ti göörä, bi wuɔc rɛy cärädu. As a ram mi Christian, as a body of Christ. Riet nhiamdiɛn. Gɔaa ni ɣän, ci gɔaa. Gɔaa ni ɣän, but ci gɔaa yuan ni. I'm okay, but you are not okay. Hallelujah. Amen. Gɔaa, but ci gɔaa. How? Ci yuan ni gɔaa di. Ɛn, mëë cä ben kä Nathɛr, cä ŋi̱i̱c ɛlɔ̱ŋ, kɛ do̱ la ŋi̱i̱c na, mëë cä ŋi̱i̱c, ɛ nɛ Kuɔth lɔcdiɛn tɛth. A lany ji̱. Okay, wait a minute. Kä yuan ni, thilɛ mi lätdɛ rɛy luaak Kuɔth. Yuan ni luäŋ na kɛ mi, länyɛ kɛ guil na cien. Ala ɣän ɛ tëëk ɛ dɔ cien na luäŋ ɛ guil. But yuan ni la na guil. Pan tëë jiök wa na guil. Ci nɛ guil na thok pan. Aleluya. Thilɛ mi länyɛ. Länyɛ kɛ guil na. Gua kɛ guil na. Komi wee thil ram mi guil na na bik li̱w ciëni. Ben a li̱em ni kɛ luaak Kuɔth mi ciaŋ. Ka duɔ̱ɔ̱m bɛ cɛ kulɛ thil nɛy ti bä luaak Kuɔth walɛ muc tuɔɔk kä Christian mɔ. Aleluya. Amen. But duɔ̱ɔ̱m ram bi na wä go̱r ciëni. Mi te ram mi wä na go̱r ciëni thi̱n bɛ kɛ wä nööŋ yɔ Yecu luaak Kuɔth amen bä la̱t bä la̱t. Aleluya. Amen. Go̱r ram bi na wä go̱r ciëni. Gɔaa kä kɛ ŋiɛc na. But gɔaa yuan ni kɛ wee na nööŋ. Aleluya. Amen. Yes. But tëë yiëë mi la jɛ jiök gɔaa ni ji̱n ci ŋa̱k gɔaa. Gɔaa i̱ but thɛɛr mi gɔaa wocɛ. Nɛy diaal gɔw kɛn. Yiëë rɛwdɛ yiëë nyuɛnä. Cien gɔaa but gɔaa i̱. Luaak Kuɔth ɣä dhuŋ thil yuan ni ɛ. Luaak kɔn thil nɛy luɔt. Rɔ cu lɛl jäl yi kua̱r kua̱r rɛy Christian ni. Aleluya. Rɔ lɛl ni cien gɔaa, cien gɔaa. La nyuur tha̱a̱ŋ luaak mi ci ben bi rɔ kɔn. Thil ci na luäk ɛ kiɛ diet, ci na luäk ɛ pa̱tini. Thil aleluya du mi liɛŋɛ. Thil ŋu mi luäk na i̱ cien gɔaa, i̱ cien gɔaa. Mɛn nɛy ma gɔaa i̱ aleluya. Gɔaa i̱. Ɛ yiëë nyuɛnä. Cien gɔaa, cien gɔaa i̱di. Ci ji̱th ɛ li̱w ɛ kui̱ dueeriku. Cɛ ji̱ lak kä dueerku. Cɛ ji̱ nööŋ rɛy kɛnä ma gɔaa i̱. Mi thilɛ ji̱ dee wak baaŋ juac ji̱ ti dee la ruac Kuɔth. So gɔaa i̱ ti jɔk gɔaa i̱ a tɛmɛ mi ya wee kuɛn kɛ na mi ya kɔm mi jiäk baaŋ ca dee wä kuën nɛy ti ken nyuuth thi̱n. Aleluya. Amen. A nyuuri tha̱a̱ŋ luaak gɔaa i̱. Cuɛ lar i̱ cien gɔaa, gɔaa ni ŋak. No, a yiëë nyuɛnä. Yiëë nyuɛn nɔmɔ jan thi̱n Christian ŋuan cien gɔaa gɔaa ni ŋak, cien gɔaa gɔaa ni ŋak, no gɔaa i̱. Rɛwdɛ ci gɔaa ji̱n gat da̱a̱ŋ kä cien gɔaa. Ɣɔw mɛ thil ram mi bi kään, thil ram mi bi kään. Kac mi jɛ lo̱c i̱. Aleluya. Aleluya. Ɣɔw mɛ thil ram mi bi kään nɛy diaal jiäk kɛn ɣɔw cɛ jiäk. No, no, no. Ca Elijah jiök inɛ. Cɛ Kuoth Nhial jiök kä kua̱ri. Ithɛrɛl mɛ kɛɛliw cɛ jiäk. Tin Kuoth Nhial kɛnɛ piny mi go̱o̱rä bi la̱t. Ɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ näk. Ɣän kärɔa gua̱a̱n ɣän. Aleluya. Ɣän ci duɔthä bi do̱l lɔ cak ɣä. Ci Kuoth ɛ jiök, my friend, ci kac mi jiäk. Ta̱a̱ nɛy ti kur 727 ti kärɔ̱diɛn guŋ kɛ kuth gueyni. Aleluya. Ta̱a̱ rɛy ji̱ Ithɛrɛl ni nɛy ti jiäk. So ci kɔn bi lar Makal cɛ jiäk, thil ram mi gɔaa, no, Makal cɛ jiäk, but tëë nɛy ti gɔw. Aleluya. Makal cɛ jiäk duundɛ ɣöö tëë nɛy ti gɔw. Tëë nɛy ti gɔw. Ɛ kɛ ram kɛ jɛ cuɔ̱ŋ ni Makal duŋ thil lämbär kɛl kɛɛl ciɛ yi Kuoth ɛ puɔc kɛɛliw. Lämbär ya thi̱n, aleluya. Naath ɛ thi̱n ti rɔm kɛ Makal cuɔ̱ŋ. Naath ɛ thi̱n ti kärɔ yar kɛ pal kuth gueyni. Naath ɛ thi̱n ti ken wä kä ciɛŋ leerä. Naath ɛ thi̱n ti ken wä kä nyuɔɔn. Naath ɛ thi̱n ti kärɔ yar kɛ nyir kɛnɛ til. Naath ɛ thi̱n ti nhɔk Kuoth kɛ ti pal kɛ Kuoth ti bä kac lɔaac Kuɔth kä Makal kɛ kui̱diɛn. Aleluya. Naath ɛ thi̱n. Cuɛ lar ɛ wä wi̱cɛ jiäk thilɛ ran. No. Naath ɛ thi̱n. Riet diɔ̱k ti jiäk kɛn. Naath ɛ ram mi Christian cuɛ lar i̱ gɔaa nɛn. Ci gɔaa, no. Ɛn cien gɔaa, gɔaa ni ji̱, no. Thil ram mi gɔaa, no. Kɔn diaal, ɛ? Gɔw kɔn, gɔw kɔn body of Christ. Kɛ kɔn puɔ̱ny Kritho. Ram mi nyuan tëë riet mi ca lar dɛr Bible. Cɛ wee cuŋni tiɛni, ɛ? Ɛ kɛn ni käm kɔn kɛ luth ɛlɔ̱ŋ. Rɛy puɔ̱nydan thilɛ cuŋni tiɛni. But cuŋni tiɛni a thi̱n, but käm kɔn kɛ luth mi di̱i̱t. Aleluya. Nɛy ti te ni jɔk go̱o̱r ɣöö banɛ kɛ ka̱m luth mi di̱i̱t. Kɔn bi ɣöö nhɔk kɔn ɣöö ba kɔn luɔth. Nhɔk kɔn ɣöö congregation kɛɛliw luth ɣä. But yɛn congregation biɛtɛ ci yɛn na, no. Kɛ na mi thilɛ kɛn ca ji̱ dee cɔl i̱ bo̱o̱th. Kuɛ mi jäli dup kära dee cɔl i̱ bo̱o̱th. Thilɛ ɣä mi balaŋ mi ci mi raw kära ba wee bo̱o̱th ɛ dee mi di̱i̱t kä jɛn kärɔadɛ. Ɛn ni mi te kɔrɛ kɛ na ba kul ɣöö te mian no̱o̱ŋ ŋakɛ ni kɛ na kɔrɛ. The same to luaak Kuɔth mi ji̱n bo̱o̱th cikɛ na ti go̱o̱ri bi te kɔɔru. Mi thilɛ na kɔɔru ca ji̱ bi cɔl i̱ bo̱o̱th kɛ ji̱n jäli kära. Thilɛ i̱ nɛy ti te kɔɔru ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Bible kɔn kul jiök inɛ. Ciɛ cuɔ̱ŋ ɣöö bi rɔ jiök i̱ gɔaa nɛn. Ɛ yiëë liakä. Yiëë liakä däkɛ unity. Yiëë liakä däkɛ mat. Mi dɔɔk kɛ yiëë liakä bɛ mat bɛ yar. Ɛ kɛl kä tin yar kɛ mat. Luth peer i̱ cakɛ Kuoth ɛn i̱ thuɔ̱k. Ŋɛth yɛn ɛ. Ala luth peer mi cɔl kɔn ɛ Cɛytan cakɛ Kuoth. Ba luth peer i̱ ci liakä ben jakä ɣöö bɛ maar yɛn kɛnɛ Kuoth. Bɛ yar. Bɛ yar kɛ cɛ go̱r ɣöö ba jɛ pal ce̱tkɛ min pal kɛ Kuoth. Kä pal ci Kuoth ɛ rialikä la ɣöö duundɛ jɛn kärɔa thil ram mi ba pal kä tin diaal i̱ ɛ cak. Ɛ jɛn ram mi pal kɛ kärɔadɛ. But Yecu Kritho. Kɛ ɣöö tiɛɛkɛ luth kɛ gua̱n cuɛ rɔɔdɛ luɔc piny. Cɛ wee ɣän kɔn gua̱a̱r kɛ kɔn.